Siempre dijiste que Van Morrison se equivocaba, pero al final la calle solo conocía tu nombre. Pudiste ser el verso del día, el aparcamiento en la puerta de casa, la última cucharada de Nutella, la ducha cuando te esperan con la toalla, la siesta sin cronometrar, el sueño después de un orgasmo, la secanta de Persia o el ansiado y débil sexo con calcetines y hacer de las sombritas de Grey una simple nana a coro con tu gemir. Mírate, bailas donde la risa te sabe a suspiro y los besos no entienden de labios. Alicato ilusiones a cambio de comida y hospedaje. Mírate. Las lágrimas casi no son translúcidas y las sonrisas de Pladul, si las cuidan, no se romperán. Cualquiera la ve ahora llorar y le dirá de todo menos chapuza. Tengo que matarte. No sé si a besos o a bocados, pero tengo que matarte. Para ver, sin ausencia del brillo que desprendes, no todas las lunas me recuerdan a ti. Y ahora apenas queda fuego y seguimos mirándonos macilentos y usados, como si no se acabase. Valientes cobardes. Podríamos anhelar el antojo de comernos sin hambre por el mero hecho de esperar el postre, pretendiendo que nos llene algo más que el estómago. Y quizás arda y escueza cantar en medio de tu hoguera, pero la ceniza tiene un color precioso. Con cara de demonio, tejía la manta en la que me desfibro. Lo malo es que no tenía una sonrisa de verso, la tenía de libro. En mi ayuno me come el miedo de que con el paso del tiempo tan solo acabemos siendo pretérito. A volar siendo vértigo cuando naciste siendo apogeo. Y que la cúspide no nos deje buen sabor de boca. A agotarnos, a ser vida que se hace llaga, a llenar el desuso y sucumbir viendo cómo la panacea de tu reír agoniza hecha frontera. Te volviste a quedar dormida en tu propio desvelo, bailando sonámbula por el coto privado de tus sueños. Hay miradas que no conocen la palabra fallar. Tus ojos merecen una biblioteca. Ahora las ventanas se llenan de tinta y los acordes están en huelga de olvidarte. Ese ha sido Pablo.